Na, gib ihm. Schluss mit de Dosen. Net rauchen, ja? Mendig gibt's aber zwo, gell? Und dann haben wir jetzt die Brücke mit drei Wachen gesichert. Aha. Wo sind die drei Typen? Bei einer Brücke. Liegt do an. Triff dich mit der Gruppe deutscher Widerstandskämpfer. Da sind die Widerstandskämpfer. Sind die schon drin, oder was? Und die drei Büschchen. Geile scharfe Schützen. Keine Sau, oder? Ja, die müssen genau vor der Nosen sitzen. Da brennt alles, gell? Bei der Brücke. Da geht durch Brück. Aha, geht doch. Ja gut. Ausweichen oder neutralisieren. Der do net blöd, Mann. Wo sind die anderen zwei? Oh, Scheiße. Bitte gescheit? Nicht, oder? Eigentlich gescheit halt die Nazis. Aber die Dramatik setzt ja ein. Zu häufig gespeichert. Ich sag dir mal jedes Mal, gell? Der kennt mich doch. Ivan, warte mal. Möcht eine Kugel verpassen. Wenn möglich, still und heimlich. Damit dir nichts auffällt. Okay, Mann, der is fort. Aber die annern zwo? Wobei, ich sag dir eins. Drauf gschiss, wenn du die findst. Wenn dir die grad übern Weg laufen. Ivan Baby. Is aa fort. Un die geheimnisvolle Nummer 3, wo is die? Kimmt mer die entgegen? Ja gut, ich sag dir, scheiß auf den. Geh gleich um mich. Denn wir wollten auf die Party. Da is ein bissel mehr los. Und der Widerstandskämpfer, wie schaut's denn aus? Seid ihr durch? Adlerwache. Fluchtweg zum Rangierbahnhof am Holzmarkt wurde gesichert. Gut zu wissen. Sie bewegen sich! Sie bewegen sich jetzt! Position! Position! Verdammt! Keine Zeit für Tüfteleien. Leg einfach nur genug Feuer, um sie aufzuhalten. Adlerwache, decke uns so gut du kannst. Es zählt jeder Schuss. Wir greifen sie an, sobald sie die Brücke überqueren. Denk daran, triff nicht den hinteren LKW. Wir brauchen den Prototyp intakt. Der hintere LKW. Den derf ich net zerlegen. Eine Eskorte. Wo kommt die her? Moment, wo pfeift er? Gegenangriff aus dem Süden. Kumpel, Ruhe is. Den Blödsinn aus dem Süden könne mer net brauchen. Drei, vier. Lebt der noch Feind? Den vielleicht. Kein Schritt weiter, wo rennt ihr hin? Geht ihr schon heim? Um die Zeit. Ich hab ihn gefunden! Ja, geh mal, die oben. Hey, halt, Mann. Ältere LKW. Is ja des oder was? Oder haben die noch mehrer? Отряд поддержки подразделения «Шмот». У нас Т-34 и отряды прикрытия. Расчётное время прибытия 5 минут. Ответьте, ответьте. Wir brauchen schwere Waffen, um den Panzer aufzuhalten. Ihr zwei, durchsucht die Geleitfahrzeuge. Dort könnte sich ein Panzerschreck finden. Macht schnell! Pass auf! Feind! In Deckung! Gib mir Deckung! Ich knöpfe sie mir vor. Knöpfen und knüpfen. Was, Mann? Seht ihr nix? Okay, fix. Ja, Mann, wo ich treffe, gell? Grad den Gegner nix. Die MG is da neutralisieren. Bruder, wie schaut denn aus? Wann kommt der Panzer? Den möcht ich haben. Und einen Panzerschreck brauch ich auch nicht dafür. Ich schaffe mit der Sniper genauso. Ja, Baby. Volle Granate. Wer springt da rum? Hey, amigo. Ja, der Panzerschreck. Ja, Mann, ich bin lustig. Ja, Baby. 90 Meter. Pass auf, beim Guinness da. Ich tu noch daheim. Ihr Russen, ich komm jetzt. Bin ein Partycrasher. Der Beste seiner Art. Oder möcht er direkt eine? Wie schaut's aus, haben die Tag offene Tür? Schaut das aus, gell? Da jemand daheim? Geh gleich da rein. Oha. Ja, du Schwein. Bei der Mini gibt's aber zwei. Ja gut, heftig. die Rotten. Komm schon naus. Mol neihalten. Hey, der Julius Cäsar höchstpersönlich. Dort hinterm Haus, da grillt grad. Ich befürchte nämlich, do uffeh. Iwan, wie schaut's aus? Wie du drum? Und? Is des noch der richtige Weg? Und du kommst mir nicht davon. Стоять на месте! Ja, der Chinesisch. Also irgendwas hab ich getroffen. Und ihr mir. Oh, Scheiße. Hermann, da hat er mich erwischt beim Diebstahl. Hey Freundchen, da wird er getürmt. Aber die Maschine hat die letzte Mal. Oh, Scheiße. Dieser Penner. Oder wo? In Stellung geben. Der möchte, dass ich in Stellung gehe. Geh mal. Wir versuchen, den Panzer von hier aus aufzuhalten. Die Brücke auf der anderen Seite ist beschädigt. Er müsste also hier entlang kommen. Das ist kein guter Platz. Kaum Deckung. Sei unbesorgt. Adlerwache wird uns Deckung geben. Hoffentlich ist er so gut, wie er behauptet. Ja, Mann. Auf dich darf ich mich nicht verlassen. Weiter auf die Stellung gehen. Wo möcht er noch hin? Ich weiß nicht. Jetzt sagt er, wo kommt der her? Von da hinten? Nein. Hallo, Panzer. Jetzt sorg doch her, Jü. Wo is die Stimme? 30 Sekunden oder so. Meine Ungeduld. Okay, das. Und wie schaut's aus? Siehst du Panzer? Ich seh, du weiter breit kannst. Aha, wart einmal. Oh, Scheiße. Auf jeden Fall, okay. Auf der Sitze. In die Bucht. Der sitzt da. Und, was pfeifst denn? Wer ist gescheitert? Wie praktisch. Der geht zu mir, oder? Hätt ich gesagt. Ah, wer? Der noch nicht. Ja, Leute, ein Glückstreffer. Oh Gott. Alter, die sind dumm, die Buben. Wait, nicht doch. Aber Kumpel, war das besser? glaab, die waren's, oder? Mit speichern. Sehr guter Plan. Wart emal, meine Munition. Gott. Des mach ich gleich. Und die Bombe drunner in Stellung. Ich reit do rum, gell? Er nähert sich. Oh Gott! Hey, kumm du her, meine Freund. Hey, Trutzbaum, haffe doch. Das is gemütlicher. Halt unten. Okay, Mann. So is er fort. Der is aa gfallen. Und Nummer 4. Der war Nummer 4. Заходи спереди! Die Rückseite des Hofes, wie passend. Ich hab keine Kugel mehr. Ja, Todesstoß. Alter, der kennt mir. Aber Freunde, ich brauch Munition. Hab ich gewonnen? Nee, wieder. Ich glaab, mir sollten nowi. Ja, das is er. Komm, sechs Schuss noch. Aber der sitzt. Zurückziehen, guter Plan. Aber dafür muss ich wahrscheinlich unten raus, oder? Hey, noch mit mir. Wo soll denn noch tun? Nur her damit. Es sind zu viele! Ja, die Pfeife, schön. Ich bin doch Krieg im Hof. Hierher zurück! Maul, ich hau ab. Mir reicht's doch. Es sind zu viele! Zu viele, die sind alle tot. Hast du einen Karabiner? Nein. Bumm, hau sie doch.